印尼各家小吃摊的生意在这段时间大受影响，原本的顾客因为收入大减而节约三餐，导致将近一半的廉价饭庄面临停业危机。印尼廉价饭庄协会负责人透露，国内大约有20000家廉价饭庄已经停业，原因是无法缴租金，而大部分业者都选择返乡一段时间。Tahun 2020, teman-teman kan pada pulang kampung. Yang tadinya rumah-rumah pada kosong karena banyak usaha di Jakarta. Tahun 2020 sekitar bulan September Oktober mereka ternyata pada pulang kampung gitu kan. 25% gitu kan. Itu tahun 2020. Nah, sekarang ini kan kondisinya kan semakin, mohon maaf ya, semakin turun juga ini kan. Saya prediksinya sekitar 50% dari jumlah total warteg antara 40 sampai 50 ribu. Yang apa punya profesi dari kampung Tegal, Kota Tegal, Kabupaten Tegal, Kabupaten Brebes. 根据统计，全雅加达有2000多家廉价饭庄，但疫情的冲击导致目前还在营业的饭庄只剩一半。其中，在雅加达南区的曼邦路，通常这一排饭庄在午餐时间都挤满了客人，但目前只剩下一家还在营业。业者表示，自从雅加达实施大规模社交管制以来，饭庄的收入不到10%。从原本一天内能赚取200万吨的收入，相当于4000块台币，目前一天的收入只有100万吨，相当于2000块台币。这些收入还要用在支付租金和员工的薪资。Kalau di area perkantoran kayak gini atau kosan memang benar. Yang masih bisa bertahan tuh di pinggir-pinggir jalan. Itu masih bisa bertahan. Paling penurunan sekitar 30%. Tapi kalau kayak kita, area perkantoran atau kosan begini benar-benar kolaps. Kita nggak bisa belanja, apalagi bayar kontrakan gitu. Biasa misalkan ada karyawan aja, kita handle sendiri. Yang penting warung jangan sampai tutup gitu kan. Gitu maksudnya. 从去年，印尼政府的中小型企业补助计划，小吃摊尚未列入其中。Yang dipersyaratkan tidak ada hubungannya dengan perbankan. Nah, sementara warteg ini kan nilainya kan sampai 50 juta sampai 100 juta kontrakannya, ya kan? Ini kan jelas tidak mungkin akan berhubungan dengan perbankan, ya kan? Kan dia bisa pinjam bank, ya ada istilah inilah pinjaman-pinjaman perbankan. Nah, ini stimulus-stimulus itu kan terus terang bagi pengusaha warteg itu belum menyasar banyak, ya kan?廉价饭庄仍然成为民众的首选，这里的家常菜不但价格便宜，也容易找到。至今，许多选择返乡的业者暂时转行从事其他工作，努力维持生活。大爱新闻印尼报道。